Vamos a la instalación. Y el código es el 3, el 4, el 5 y el 3. Muy bien, nos vamos. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos y bienvenidas a este super mundo fascinante de la televisión satelital. En esta oportunidad voy a hacer un video exclusivamente... Para las personas incrédulas. Para las personas que me dicen, ¿será cierto? ¿No será cierto? A ver si alguien puede confirmar si ya ha logrado bajar algún canal. Pues le voy a decir que sí, es posible. Y legal. O sea, no cometes ningún delito porque tú estás usando el sistema FTA. En inglés el Free to Air. Libres en el aire. Para eso tenemos una antena parabólica que normalmente casi todas la tienen tanto de la empresa Movistar lo declaro, hay en la casa, en el techo, hay clavado, amarrado, soldado, qué sé yo, qué sé yo, porque ustedes han usado el servicio de esas operadoras. Pues bien, han dejado de pagar, o qué sé yo, o, o simplemente terminaron la suscripción, o ya no han querido usarlo, dejaron ahí, pero ahí está, ¿verdad? Entonces, no lo vamos a tocar la antena, déjenlo como está. Pues bien, vamos a usar un decodificador en este caso de Claro, también se puede usar de Movistar, pero de preferencia que sea las antiguitas de 2015 para abajo. Y igual, de Claro también son antiguitas, sería mejor o es mejor, digo, porque el software así no está modificado, no está actualizado, lo cual no se va a poder porque son antiguitos. Pues bien, esos decodificadores te pueden servir en el sistema FTA son canales libres y gratuitos, con un poco de conocimiento tú lo puedes bajar en cualquier parte de Sudamérica, puedes estar en Panamá, puedes estar en México, puedes estar en Chile, puedes estar en Bolivia, puedes estar en Colombia, en Perú, en Ecuador, en Argentina, donde tú quieras, en Paraguay, me escribieron también de Paraguay, los TPS ahorita lo voy a mostrar. ¿Cómo lo puedes conseguir? Yo te voy a mostrar el TP porque los TP existen en internet, ¿verdad? Tú buscas los TPs del Amazonas. Porque el satélite que utiliza los operadores Claro y movistar es del Amazonas. Pues bien, no lo tocamos la antena. Ahí está, tal como se ha instalado. Ahora que vamos a ir a usar este es de Movistar, ojo. Mira, el, el, la antena es de Movistar. Pero hoy vamos a usar un decodificador de claro. Pero en alta definición. HD del 2015. Vamos. Ya está listo funcionando. Y vamos, vamos. Aquí está ya. Bien. Ahí está. Vamos a, vamos a aclarar esto un poquito. Ah, ahí está. Muy bien. Para que esté mejor. Como ustedes pueden ver. Ahí está nuestro decodificador. Mira. Y normalmente. Así vas a encontrar a tu decodificador. ¿Verdad? Entonces. La que vamos a hacer es lo siguiente. El mío ya está ya reseteado. Es fácil. De resetear. Aquí. Mira en el control. A ver si... Ahí está el control, ¿verdad? Ahí está el control, ¿eh? Buscan donde dice reset. Salimos de ahí y mira, acá dice reset en el botón. Vamos a hacia el control. No, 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 vamos, vamos. Salimos de ahí, salimos, de, hemos, hemos puesto otra opción. Reset, aquí está. Cuando dice reset, ahí mira, si usted pueden leer dice si usted presiona OK. Esta información de los canales se elimina y regresará a la configuración por defecto. Ustedes van a poner OK, van a mover de un costado para otro costado. Mira, así ya de arriba dejarlo donde ella dice Ecuador, Perú, qué sé yo, ¿no? diferentes países. Ustedes ponen OK con el control automáticamente se va a resetear, pero el mío ya está reseteado. Eso es más o menos para, para darte una idea de lo que tú cómo lo puedes hacer a tu decodificador. Y luego, una vez que ya reseteas, te va a llevar unos pasos. Que tú pones siguiente, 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 siguiente. Y así vas a llegar ya hasta terminar de, de resetearlo y configurarlo. Pues bien, vamos a salir de ahí. Y nosotros vamos a poner aquí donde dice TPs. Mira. Apúntate los TPs. Esta tiene. De señal 82 con 77%, ¿verdad? Vamos, mira, ponemos el mismo control. Ahora dice el 12.050. Antes decía el 12.310. Mira, apunta ante todo estos TP. Porque estos TP son Las que tienen canales libres en el FTA. Vamos, sigamos el siguiente. Este TP no es de otro satélite. Porque lo utilizo el decodificador para bajar otro satélite. Esto tampoco. Esto tampoco. Vamos a ir buscando. Uh, esto tampoco desde el que conoce me debe decir por ejemplo este TP es del el ISPASAP el que conoce ya está de vuelta de qué de qué satélites Seguimos buscando vamos a buscar los TPs que nos interesa del Amazonas por ejemplo esto ve el 10728 es del Amazonas y así hay varios TPs que están eco, o instalados en este decodificador pues bien ya todos los que dicen los que salen verde apúntanse. todos los que salen verde Mira, sale verde eso, ¿eh? Apúntanse y pueden llenar su decodificador. Pero esto no tengan problema, lo encuentras en el portal. Eh... Ahora que ya no está, no está activo el EDS, creo que es el BSD, creo que es, ¿no? También hay un portal. Muy pues bien. Ahí está. Pues bien, vamos. Ahora lo que vamos a hacer es lo siguiente. Mira. Salimos de aquí, estos canales no te abren, ve No te pueden abrir. Mira, tú voy ahí para ahí, por ejemplo, Gol Perú. No me va a abrir, me ve. No me abre. Uy, ahí ay, ay, dice actualizar. Vamos a, parar el, vamos a parar ahí el este. Pues bien, ya volvimos. Esa que nos ha, nos ha salido una notificación de poder actualizar lo que dice. Nos demora más de 3 minutos en actualizar. Por eso le hemos cortado el video. Ahora nos vamos a irnos aquí al menú y vamos a. Vamos a. Aquí, vamos de nuevo, de nuevo, de nuevo, de nuevo. El menú. Muy bien. Vamos a la instalación. Y el código es el 3, el 4, el 5 y el 3. Muy bien, nos vamos a ir ahí a donde dice editar trampa Donde está editar trampón. Ahí tú pueden editar con los botones rojos, agregar, editar y todo eso. ¿eh? Pero a nosotros nos interesa es irnos hasta... Pues nos hemos salido de nuevo. Y hasta configuración de antena. Pues bien, ahí están todos los TPs. Acá abajo nos dicen... Nos dice si solamente FTA, le decimos no, porque no, nosotros queremos solamente FTA, porque los demás canales, como han visto Fox, Gol Perú y todo eso, o Gol TV, no nos van a abrir porque eso ya están bloqueados Pues solamente FTA, sí. Y botón rojo para búsqueda al toque nomás, y empezamos a buscar todos los canales. Al toque nos vamos a buscar y van a ver que están los canales gratis. Este decodificador este ni siquiera tiene el este. ¿ves? Aquí vamos a chequear, no tiene ni siquiera el. No se deja ver, no, no tiene la tarjeta. Uh -huh. no, no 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 se deja ver eh, cómo hace mover para, para que la gente nos pueda creer ahí ahí está se deja ver no se deja ver no no hay la tarjeta pero no no se deja ver pero está buscando los canales ya ahí está la installation creo que la luz vamos a, vamos a alzar la luz aquí está Aquí está. Acá sí se puede ver no vamos a ver. No quiere hacerse ver. Ahí está. No hay. No hay el este. No hay el, la tarjeta, ¿verdad? Muy bien. Ahí está. Y ahí está buscando los canales. Ya, ya buscando los canales. Pero todavía está en 96%. Se pueden chequear ¿eh? 100%. Ahí está. Muy bien. Dice. Nos ha encontrado en total. 10 canales de televisión y rayos cero. Vamos a ver una búsqueda al toque nomás. Ok. Guardando la información. Lo más rápido, señores, lo más rapidito Ya está, muy bien. Vamos a poner salir. Salir, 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 salir. Y al toque no vamos a mostrar todos los canales, ya. Para que. Mira, este hay que tener cuidado, ¿eh? Cuando aparece esto. Hay que tener mucho cuidado. Muy bien, canal claro. Ay, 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 de nuevo. Como pueden chequear, mira, hemos cortado más de 3 minutos el video para que, mira, ya salió a guardar, eh. Ya, muy bien, ahí está, canal claro. Eh, Movistar series. Eh, vamos y para arriba, vamos a aquí. Nos sale eso. Mira, eso cuando sale esa notificación, inmediatamente hay que poner. Hay un este. Vamos, vamos a poner OK para que no nos salga actualizar. Actualizar, muy bien. Vamos, seguimos buscando. Muy bien. TV más canal informativo. Vamos, canal institucional. Vamos. Seguimos buscando ETM, no sé cómo se llama ese canal. Telemundo. Ok, vamos. TV, HMA, TV, HD, eh, Televicentro y Canal Claro. Muy bien, ahí está. Seguimos, Movistar y TV Perú. Ahí sale esa notificación de TV Perú, hay que tener mucho cuidado. Pues amigos, ahí está. Vamos a tratar de cortar el, los, los, el, el video para que no nos. Tenemos que salir de aquí. Para que no nos oh, observe eh, YouTube. Pues bien. Ahí ustedes pueden chequear. Ahí todos los TPs. Oh, los ahí están los canales. Es totalmente cierto. Lo puedes hacer con un poco de conocimiento. Espero que les haya servido cualquier cosa. Pregunten. Ojo. Ojo, pestaña y ceja. Ahora dentro de poco vamos a ir, vamos a hacer unos videos, nos vamos a ir a la cachina, a la tacora, donde venden cosas de medio uso y vamos a buscar unos decodificadores así, sean antiguos para poder revivirlos y ustedes pueden ir a buscar esos mismos decodificadores a cualquier sitio para que lo puedan usar. ¿eh? Espero que les haya gustado mi video, comparten y cuídense mucho. Chau, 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 chau.